Lengikholela lona ukuthi nje sisahamba endleleni ihle sivusetela. Nje sivusetela ngoba kuningi lokubelako nalehlangana nako yonke indzawo, ekhaya, emsebentini, kuphi kuphi. Kepha nasesihlangana njengoba liBhayibheli lisho ukuthi nivuselelane, sitakala nani ngokuhlangana. Lokungekho nje ukhandla wena lokukhona sewulapho khashana ngeke asakukhanda futhi. Ngeke saba nokuthi akukhaze. Noma ungamcocela ngoba into le-original nento leseyithayishiwe kwentiwa yafotokhopha kwentiwa njani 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 akube kusaba phansi kusafanyana njengoba kule-original njengoba nangabe ubukhona nawe tivela. Ngiyakubona lokho. Siyabonga kakhulu ebantwini. Ngiyacela ukuthi singene eBhayibhelini manje. Sitawufunda incwadi kaJohn chapter 13. Johane senkuza 13. Sitawufunda two verses 34 and 35. Yenza lokho okhuluma ngayo ngathi noma itaba mnandzi nenyameni yethu noma but ngoba likaNkulunkulu lihlale limnandzi noma ungasini lihlale limnandzi nje kanti lisibusisa lisiphakamisa ngoba likahle libi lapha nalisusela endaweni likubeke endaweni. Nakunjalo sisuke simbonge uNkulunkulu sijabule ngoba kusho ukuthi kukhulumile seva. Ngicela ngize verse 34 na 35 yebazalwane. John chapter 13 verse 34 and 35. John chapter number 13 verse number 34. Ngininika umyalo lomusha wokuthi njengoba nami nginithanda nani thandanani. Nanithanda nabo bonke abantu bayawunati ukuthi nibafundzi bami. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Funa-ke namhla kungihlekulela nje manje indaba lethi budlelwane lobungibo noma lokuliqiniso noma ngitawuthi nasekuKristu noma ngaKristu lobudlelwane khuluma ngalobethu ubudlelwane yabona budlelwane lokuliqiniso kuKristu nasekuKristu ngasho njalo lokuliqiniso lobudlelwane, true relationship in Christ. Ngiyabonga lokho bazalwane. Niyangibona kahle? Bakhona bakwazi kwela yasho simo no leyo. Sivamisele bazalwane ukuhlangana nenkinga njengamaKristu nasifika endzabeni yebudlelwane. Ngenxa yaloku lesingiko ngamunye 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 lelesingiko kusela noma kwenta kube nenkinga lesinye sikhathi lokuthi kube nebudlelwane obufanele phakathi kwabantwana bakaNkulunkulu because of who we are as individuals. Lo sidalwa esifanayo futhi lokunye lokubanga lokho ngilapho lasivela khona, from where we come from. Kwenta singafanani lo nakufika endzabeni yebudlelwane kube khona kuhamba kusekukhona ukusheshesana here and there because of where we come from, who we are. And ngoba lokunye lokuze kubuhlungu lokuthi we are in different levels of growth in Christ. Lama levels lesingiwo sibazalwane under one roof sonke sikhona ndawonye, lama levels ethu ekukhula lesikhona khona kungafanani kwawo kwente nokuthi lama relationships ethu ahle aba compromised here and there. Ngiyabonga lokho bazalwane. Nasikhuluma ngekudlelwane, relationships njengabazalwane, kufuna sathi ukuthi ngalenye ilanga kuyenteka ukhandze ukuthi umzalwane kubeke ukuthi pay the price because of the relationship. Ema-relationships akubike ukuthi ngalinye ilanga ugcwaseka matima wente into ukukhala because of ema-relationships. Niyangibona abantu ngalama magama kuba nebudlelwane ngalenye ilanga kuyabida enyangeni yethu akusi-easy sonke isikhathi. Esontweni kulula ngoba siyasukuma sonke sisho ingoma lesibayithande bazalwane sonke kanti nasesikhuluma ngema-relationship ngalenye ilanga njengebazalwane basonsa under one roof sometimes nalesibadiko out there ama-relationships ayapinda ngalenye ilanga. You have to pay the price in order to maintain healthy relationships or true relationships in Christ. Ngoba uKristu kufanele baba baba ema-relationships langiwo nasiKristu baba ngoba kulotshiwe ngawo nabazalwane. Siyabona bafowethu? So-ke uNkulunkulu ebazali uyanaka kakhulu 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 ngekudlelana kwethu njengabangani bakhe. Uyanaka kakhulu. Yingakho lafunda i-New Testament yonke igcwele kudlelana nabantu abangcwele. Eh? Kufana kwabo, kuhlangana kwabo. Lize lithi iBhayibheli sinebandla sifana nemtimba, abantu ngemtimba. Ahlangene ayinye nabantu ngemtimba and but enter different imisebenzi abantu ngemtimba. But it's one body, one body. In the New Testament sifundiswa lokho bazalwane ukuthi kumqoka kangako ema-relationships. Kudlelana kwethu njengabantwana bakho. Kusuke kuhamba kabi uma afike kuyafika enkonzweni, afike esontweni, afike abe yintandane, afike anganakwa, afike beyinto nje beyihlo azathi ngilahlekile ibandla leli, I don't belong here. Libandla lalowo naloyo unaka umngane wakhe, unaka lantana nabo, unaka ihlobo lakhe, unaka lantana nabo, unaka lowa nalowa. Ema-relationship sometimes ayapinda bazalwane. We must be prepared to pay the price kuma-relationship kuze sikhone kufika ku-standard lesilolwa nkulunkulu ngoba kule standard siwe nkulunkulu lesingafani lesethu sethu si-standard thina senta uvunywa inyama inyama nayithi ngifuna namhla ubambe ngala utawubamba khona isinyabamba ngala namhla ubuhlungu ngala ubamba khona but ama-relationships ankulunkulu akahamba kanjani. Ha? Ikhona bazalwane? Kule vesi Jesu laqala ngalo wakhuluma wathi nakhuluma Jesu le vesi le nami ngathi ngiyafunda wathi Jesus now. Is this practical? Wathi moya Nkulunkulu yes. Kakhulume mama. Kakhulume ini? Emama. uNkulunkulu. Yakushintsha usho njalo. Ngiyakubona. Ngicela munye ngiyafunda lo vesi ngiyafunda. Awufunde Mateyu 5 verse 44. Ngifuna nje ibone bazali ukuthi ngawuva ngani sineke impossible task yini thina bakholwa bona. Can you really do this or uyakhuluma nje Jesu uyakhuluma nje Jesu ngoba phela leyo Jesu na. Ngifunde le ndaba. Matthew 5 verse number 44. Kodwa mina ngithi kini thandzani titsa tenu nibakhulekele labanitingelako labanitingelela kunihlupha. Lalela. Uthi ngithi mina kwakunye emthethweni lo walokuthi kwakuthiwa thanda makholwa zonke ini sitha sakuthi Jesu ngithi mina nyalo nine bantu abami etawusindisile nilandzela mine nani kutawusengifile mine ngengati yami nisindziswe nonke nje basila ngithi mine kini tsandzani titsa tabobani. Asingabi spiritual kakhulu sikhulume manje bazalwane ukuthi ungazwela empilweni yakho. Hawu, akusazi siphinde sitha. Akusazi sitha haleluya. Phela sitha kuyoshawa awuthi ngene thina sitha kuyadendakala basempilweni akujalo bazalwane. Sikuphila sempilweni sekuthulile siyashuka kusuke sihambe emhlabeni siyempilweni kuyaphilwa kuyembila sesihlukene asifanani siphuma le nale nale sibaleke siyasibeka sinkoko kuyaphila kuyashukwa. Ufike Jesu ngithi mine tsandzani titsa takobani tenu. Ngiyabuza ke, is that easy? Enyameni siphethe kulula lokho bazalwane. Azathi ke Johane after John first John chapter 3 verse 6 azathi yedlula lapho uzubeke kuphila kwakho. Munye mine utawuhlala ebhentshini. Utawuhlala ebhentshini. Angilalele. Lo lapha nangabe akabuseki ngabona lokhu bheka phansi nje. Athi bhaselide. Lelo munye mine. Ngoba le ndaba lekhuluma ngayo le bazalwane kudzala. Yini? Kude lona khona ungaphoshawane. Sihamba kudzakela because this is too emotional. Ema emotions akabonakali ngemehlo enyama. Ebona ema emotions akhe manifest. Ngeke wabone ngemehlo enyama angithi. But akhe manifest akhuluma tintfo. Lokukhuluma ukuthi ema emotions kulo ngeke wakhuluma kunawo. Ema emotions umbalwe umama ubamba umbalwe akuveli into likakuqhudela akhe ema emotions. Sibona umbalwe. Are you going to remain esitradini uhamba ngaso or utawuba ehlathini? Uprefera lomyevela. True relationships in Christ. Hallelujah. Ngiyakufuna sathi uNkulunkulu yabo iBhayibheli bazali yabona yabona siyakhona. Hey hey hey. iBhayibheli lathi bayigcosana. Ayama. Ngoba ikhona isibona kuJohn chapter 1 John chapter 4 verse 8. Listen. Lo ngathathi akamati. Ngoba uNkulunkulu yena uluthando. Asebona abantu uNkulunkulu. Niyamazi uNkulunkulu. Angifike ukuhlwa. Niyathatha. Ningatshela amen. Lithi longathathi lomunye longathathi lomunye, you know him, okay? Lithi lo nguloyo akanjani akamathi. Hawu, abahlangana emakhona praise nama-praise and worship songs abahlangana. That person is a scar where it's not testifying. Lo muntu akalovo esontweni. I baptize that person bese wena akamati uNkulunkulu. Yebo, akamati uNkulunkulu because of one thing: ngumuntu longathathani, ngoba uNkulunkulu lithi lona iBhayibheli la uluthando uNkulunkulu. Ngifuna ngihambe wathi namhlanje noma ngikutshela kubo noma ngiphila noma efika phakathi kujaja, ngifuna kuhlale wathi uhambe wathi in your heart noma uyageza wedwa wathi ukuthi mina akumathi because of what I feel inside me about so and so, so and so, la emndenini, so and so, so and so, about those people, they grina konke mvete ematiyo langekho, ngoba ngimatiyo lamahle. Lo muntu kodwa ngathi kahle ukuthi lo muntu angimthandi. Ngifuna kwathi kahle wena ukuthi uNkulunkulu wena, kwathi wena imfihlo yakho awumathi. Ngiyakumshela mina ukuthi ungubani wena, awumathi. Noma bangawathi that's okay, this one, nalo bazalwane kuyiningi, awumathi uNkulunkulu. Siphethe umuntu, sisebenzisa umuntu longamathi uNkulunkulu. Because you don't love. God is love. Ufute bani? Ufute bani? Esontweni because nje wena ngoba kude noma wena msitu. That's why you are here. Bangaba ngokuthi amathi uNkulunkulu according to the scriptures awumazi uNkulunkulu. It has been years so uyaphelelana inside you. Oh, bazalwane. This why we put it kulo yithi bese kulomuntu uyaqhubeka wena kulabantu labo lokuthukako noma lokuqalisako kumele njani wena uyambusisa ngisengumbusi sengibonani ha ngisengumbusi nathi lo muntu wangenta kabi nakubantu baqala kushayisa imoto. He's fighting for you. Who are you? Bani wena? Wena wedwa. Uyakufuna ukuthi wena uyakuwela. Why you Kuthi sicekile mina kwenye inkosi yakho. UJesu wakufaka umuntu, ah, praise the Lord. Ngenxa yami. Ungubani? Lofika sokunikela acela lasombele. Ngisho kweshumi yakufika lasombele sanganika kakhulu. Uyalofa lasombele. Unkulunkulu kumlwelo kumbulele. Kumfana njalo. Because uNkulunkulu wathi ashawumathi uNkulunkulu awumathi. Because awuthandi don't love. Futhi lapho Jesu lapha khipha khona icommand akuthandanani. Athi lo Jesu njalo. Angithi. Sikhulu esikwibona elikhulu elibopha lelibopha the relationships evangelini. Na usevangelini kubonakala ngalokuthi sewafana ivangeli bani bani sewashintsha. Wafana ivangeli. Noma kuyake lembi banye banemona banye bangabajabhane banye bemanako banye bathakazako wathi yena sewasindiswa. Sibantwana siyakubonela singakholwa lasongo simlandzele bayabona. Amen. Bamkubo. Haleluya. Ulandzele usho uNkulunkulu eveni lakhe. Ku-issue yema-relationships. Bese ithi futhi yena lokuhle. Kulabo kulolo kuzo. Ngishilo wathi ma-relationships enjaka ayabida. Esephuka ayabida. But now wena unaNkulunkulu because wena live. Usowendile. Uhlebukile. Uvele phansi. Manje sibona abaningi ekhathi bathi haleluya ekhathi kuwe. Ngoba ilivi unqobile. Bale nama ke usunqotshiwe. Nawe uthi hayi ngempela man God unqotshiwe. Yabo uthi impilo nje. Uyayiva ukuthi ngehlulekile. Especially if you have been taught by the word. Kuthi yena lokuhle kuloyo lokwele kubi. Do good. Haleluya. Hawu bazalwane. Kanti sibuka evangelini. Sesawuhlukana evangelini. Ha? Sokwenza sikhulule batshani laba abakhona futhi labantu abantu abahlaba bedla umimba ngatsakwa phela inhlaba yonke yonke inhlaba ungayicabanga emhlabeni. Sengiyavela ke mina. Nami sengithiwa njengabo. Hayi. Ngiyavela ke mina. Nami sengibafundo njengabo. Eh? uNkulunkulu usilambele abantu abaningi. Laba baneminyaka bakho. But on the issue yema-relationship, you are very weak. You are very weak. Une-talent, une-gift, unako konke, une-spiritual gift, but une-weakness yema-relationship. You are not excellent at sena-Nkulunkulu ma-relationships. People cannot follow you. You cannot convince them ukuthi wena una Christ, wena umntwana kaNkulunkulu. Ngeke baconvince. In fact, besaba ukukhuluma kakhulu ngakholwa koyena nje. Bese bese bathandazele laba kanjani labakhulumako laba labaphasa kabi yena njani bathandazele. Uyakwazi ukuthandaza kule yini? Ngesikhathi nawuthandaza uqala ukukhula, angithi? Uqala ngathi ushaya idwala. Uqala ngathi ushaya idwala. Ufuna uqhubeke, uqhubeke. Bakwandi manje libambela lipheze emagama, lipheze emagama futhi uyekele. Qhubeka! Utawuqhubeka, uthi umama. Ukhandisa usavukela lokho. Haleluya. Lizele ukuhluphako mthandazele kuze kuthi wena nibe bantwana bakaNkulunkulu. Niyayibona isigaba bazalwane. Ake sithathe ukuthi lesiga sihlahla lesiqu sesihlahla lesi. Lekuyetinto emthandazweni kufana njengamthandazela ukudla. Nathandazela inkosi ngizothandaza. Amen. Sisifunza mina. Yabo sefike kanjani? Yabo. Lekuyetinto athamba kanjani? Lekuyetinto kumthandazela kamoya yomthandazo. Amen. Kuthi nakusa namuhla ukhonze kulesiqu. Yawushaka tenzi. Ekhaya uvuka. Uyahamba esikoleni mhlawumbe lesiqu lesi. Siyawuya njani? Siyakuwa. Hayi hayi. Letinto atiwi ngalelo langa. Ngiyabonga bazalwane. Atiwi ngalelo langa. Ngangiyeka Jesu athi philekelani kungena emsamo encane. In prayer there is perseverance. In prayer lokuyeke khona emthandazweni uyaphikelela. Kwesi kwathi nje ukhuphuka. Kwesi kwathi nje ukhuphuka. Akuhambi kanjani. Kunetinto ezingahambi kanjani. Noma uthandaza umntwana wakho so ungathi jibha kakhulu eboneni qhubeka. Qhubeka wena kuba lesikhulu. Qhubeka lesinye qhubeka. Umthandazele. Nkosi yamthandazela sibantwana. Uyambona uphetheka ukuthi ideology nje. Kumele lo msebenzi lo yendela lo msebenzi lo ngendlela uyawuthina. Wena nje njengoba akwazi uvuka. Qhubeka umthathela, qhubeka qhubeka nje. Qhubeka. Ngalinye ilanga. Sihlahla siyagcwala manje siyawasiqala sithile senyawo manje. Ubathi ubathi siyawa manje. Uvele kathi ukuthi ayabona. Naso sophela kuba siyawa. Uyakubeka siwile sami. Uyahamba siqala usidawula ehlala. Some of the things in prayer tinjalo. Kubeka. Njengalokhu wathi ebenye inkosi iveze msamo. Siyakusuka. Akathi inkosi futhi yabona khona the window umfelokazi. Your father restricted from other things angithi konke noma kanjani. Bible futhi ngathi ukuthi umfelokazi bekabophe kwabo uya enkosini. Abantu bakhona usushela kahle inyama nangabe ugqoke inyama. Eh, manje usukhona nje. Yamhlonipha phela umfelokazi. Isomhlehla. Every day isomhlehla. Every day ukhephe unomulo ubheke lo mfelokazi but for some reason i-authority lanayo ukuyaqala ukuthi zakho ukuthi mhlawumbe uhambe ngethi imoto yami hayi umfelokazi. Wathi ngeke wathi hayi nike ufuna kwalikwende nimnike ukufuna nimjasisi nimtele into ayifuna ngokuphumula nakhona. Lo mama bese bagawula lesiqu lesi lezembe agawula for years for some time. Wayeswayeke baswathiwa wayeke. Yini yini awuyithandaza ukuthi wayenda? Tell me. Ngaphandle kokudla. Lokho siyosebenza kakhulu. Uvele uthi Nkosi busana kudla. Nawulambile ukuthi Lord, I'm eating now. Ngaphandle kokudla. But anything you ask and wait. Angithi? You ask and wait. We don't know how long. It is the honor of the properties of the things. Lord, that you have. Keep on asking. Keep on asking. Ugawule. Ngithi-ke bazalwane nemuntu lohluphayo uhluphayo. Mthandazele. Yena njani na? Hallelujah. Lithi kuze balifani baba. Amen. Angithi phela bazalwane. Jesu uyasiyala ngalinye ilanga. Ngikhuluma ama-relationship nje. Uyasiyala Jesu ngalinye ilanga ukuthi ngothandaza nithi. Sithethelele emagameni. Njengaloku naye sekanjani? Tabani amacala kobani? Bazalwane kuyashubela. Manje njani? Ngize ngiyamsola sola Jesu kancane. Kuthiwa beka kabi lo mzala. Kwakufanele sathi sixolele amacala ethu. Njengoba nathi Nkosi siyacela ukuthi siphe amandla baxolele. Kwaphansi beka kanjalo lo mzala wathi uyaphosakalela. Uthi njengalokhu nathi. Senjani? Wa-assume wathatha nje for granted lo mzala ukuthi nathi njengalokhu nathi kanjani? Laba emacala. Ngisho kasi lomunye ngihlezi phansi uyangilalela lomunye ngiyashumayela ngoba silana mhlawumbe umuntu esimembese la kuyasifana khona mhlawumbe. Kunjani na? Sometimes kuyenteka angahambisane gift nayo, angahambisane ukuthi unjani, type enjani, angahambisane ukuthi upopular kangakanani, bayakwathi wena vele khona lo enye kwakhe lo. Indzaba ke bazalwane le emzwaneni where we have to pay the price kuma relationships, it is the issue of what? Of what? Eswatini. Eswatini. Kwelo sonto nje bamwe sale sifubele bazalwane. Kunawubalimala enkonzweni bazalwane abafi. Bekungathatha umkhwama kwesifuba ufilashe lapha utivule nomkhwama utivule nomkhwama utivule. Manje ngafa. Kanti kulaba ngingathi ngivula sifuba sala ngivula sifuba sala uma ekhanda silwane lengasathi esingenagama. Akusathi sasesibona isikhathi sasibona isilwane. Na isikhanda sasibona ngiyasibuta ukuthi wefika nini lesilwane lesiwena. Ngoba nazo kunentinga solapha esifuba. Wefika nini? Lize live laNkulunkulu ke bazalwane lasiza khona. Nasithandaza ngosport and forgive us our sins. Njengoba nathi kanjani na sibaxolele. Sikuxolela noma ngawuthini. Ufuna sixolele bazalwane ngoba nathi sikhona wasenza njani na? Wasixolele. Dinto leti efana sithandazele njengoba ushaya isigodo, ushaya isihlahla esimzele. Esizele sigcina isihlahla siwile. It is not easy kumuntu longuwe lowena esonweni lonemiswa nenyama. Kuthi ke mandla a divine power. Divine power. Lo wathola ke ukuthi wena konke bana ushaye lesidumele izebe ngomthandazo. Shaye umthandazo every day. Shaye umthandazo. Ube specific ungathi Nkosi ngicela usithe nje Nkosi babe ngwele nje Nkosi. Flow uyangathi Nkosi uflow ukuthi kangakanani. Qonda. Uthi Nkosi nginenkinga mina nafika la. Ekuthenini ngikuxolele umfundisi kuphela nginenkinga. Shiya kuye uNkulunkulu ke. Mina ngidala lokho ukuthi nginenkinga. Forgive me. Give me power to forgive him. Ubese ngathi la umbona masiqala phansi. Uthi ngabona siqala kuphi na? Phansi. Awuma hayi ngale ngizwa. Qhubeka izembe lakho wena. Ugawe isipho sakho. Amen. Amen. Ngenhlanhla lembi ke bazalwane. Sathane uvamisa njalo kuwina. Why? Ngoba elimnyama lesiboshela kulo masinyane. Kwavela into kwasonke lemuntu kunekona yakhe ndawuphushela khona masinyane aseyaphushela khona njengemuntu osenyameni uthi vuka phatha. Uyaphushela masinyane. Kuthi ke nje into nje akusaphumele kwekoneni, akusaphumele kumnyameni. Uphushele ekoneni lezondo nemagugu athi ngqi afana. Sale khona. Akusaphumele. Akufuni kuphumela kuthi la uyaphuma. Nawuthi uyaphuma ubele bejesu wasiyona bese uyakubhalisa uyakubhalisa hey uyazisilima hey jajaje ukuvalela lokumnyameni kwele kumnyama nemagugu nezondo valela lapho bize uyashesha uphushela khona fast uphushele khona leyo great masters great sekhona kakhulu Yawazi lempimbo lencane lempimbo lencane la libe selikhuluma njalo ikhuluma njalo sino la uzothi khona ekoleni lemnyama sindzawo yakho sindzawo yakho usiva abantu nyama ilula leyo but i-ego yenyama i-ego yebamuntu isiqondele go down and bow before anyone. I can't. I can't. I can't bow. Mbamba mbamba futhi sikhuluma qiniso nje nasingabuka kahle nguye logogo lo. Siyakhuluma nje mbamba mbamba agogo nguye. Yena uNkulunkulu akaboni ma. Ngeke yena basi. Naye. Nangabe kukhona kubeka lokho, hawu, ngisho kancane akhulume igama elinye. Ngeke. nawe siyafuna ukuthi asithethelele. Siqonda khona le la umkhulu khona, bazalwane ngiyazi umkhulu kanje la. Nje ke basinikile i-20 sinikile iminyaka kuyavutha i-20 lokunye kwabo lokuvamise kuba khona futhi kusemindenini. Emindeni yakuqala kwakushisa kakhulu emndenini, bese kulandela kwasemsebenzini, kulandele kwakuphi kulandele kubugane, kulandele kunetinto esishisayo esivayela empilweni. Tidinywa, tithi banqonge batinye nakwavele nakukamazana masokufakazile wente but into kuyavutha la ekhaya ikhona itinto la ekhaya bazalwane. Ema-relationships sometimes you need to pay the price. Hallelujah. Kuze abe kahle evarini lesikulo bazalwane. Sometimes we have to pay the price. Thathe bunguwe bakho i-ego yakho yonke uyibeke phansi. Yabona njalo sibamba kubeka imichele engekho phansi ngoba isengayusetha imichele but siyibeka phansi sikhohle kubeka into baba phansi. Ha? Ithini kodwa? It's a privilege imichele. Sihlabela kumnandi. Yini ungasho ngiyayithola maqobo kwaphela. Ngiyayithula inzondo ngibe wayisayila ngoba ngulo isizayo uyasisiza futhi abaqaphele ukukhatha uhamba from generation to generation bekhaya bantwana bakhona bonke babazonda labanye kuyantwana nabo bekhaya babazonda nje bonke kuyankiwa abakhulumezi labana kuyankiwa nje bakhule nakwanja nabo bafake abantu babo sicela futhi basonda labantu Sibashona ngomjovo wasathane laba. We are failures asikhona ukunqoba. We are failures. Livangeli sisilonile akusilo ivangeli. Akusilo ivangeli. Livangeli liyabika. We have to pay the price vele nasevangeli. Liyabika livangeli. Ngalinye ilanga ngibeka kube silima. Ngiko nje iBhayibheli bese ukuthi nakushaya la ngibesa sikhathi ashaye khona. Likhombisa ukuthi ivangeli lisebenza ngalenye indlela. Kwenza abantu indlela benza ngayo into bantu empilweni babo. Wathi umnandi wasemoyeni bazalwane. Kunjani na? Kumnandi wasemoyeni. Noma kodwa khona ngoba vele labazalwane kumnandi ngani? Kumnandi ngoba sibhedlela lesilapha kahle sibhedlela lesi-effective selapha baphile kahle noma wendani khona uyakho noma isabuhlungu kanje but uphila kwakho uyaphila manje eh yabela kubamba loshesha kanye bengingamthathi kanye yabona uma bebangene beshesha la wangathi ngiyana Ngeke uvala indlebe, uvala umphefumulo, uvala yonke into. Bizoma kuyaqhubeka nje kuyaqhubeka. Futhi ngike ukuthi lapho. Konke uthi babuhlungu, sokuhle uthi babuhlungu. Sokuhle uthi uyabulala babuhlungu imali. Kodwa uma uyisa Uyisinyana. Uyisa ha. Into lesevaba yingayila kuyabika kani siyaphila phila kwethu lokho. Eh? Emaqhawe avela akhala, avelo akhala, akhaliswa ukuthi bona ukuthi Nkosi nje kanti nje nami mina uye uNkulunkulu khala. Kangangoba sesiyathiwa lapha phandle. Kuthi makholwa nangenhliziyo leyo. Sinjani? Azazi lokho. Emakholwa axolele. Jesu akutshela sicabane futhi nathi ashona la ibaba. Emakholwa. Anti yembe emakholwa. Emakholwa. Hayi kwenzani makholwa axolele lapho. Mhlawumbe nenhlanhla ngasasikuve lokho. Mina ngangakuva lokho. Yakhuluma ngamakholwa. Ubona ukuthi kunenkinga sometimes ngoba bakhala. Banemakholwa ekhaya. Ngangitshela ukuthi once you know the truth, the enemy iyawuhlala. You know the truth. Awoni ungathi. You know the truth. Once you know the truth, ukanyathise bona because you know the truth. True relationships in Christ. Hallelujah. Amen. What's that? Lithi eBhayibheli uma sengithina nje basathi ngasegcineni. Uma ungumuntu lotawuvuka. Kuba lapho bekhona leminyaka lemagqubu nesono. Uvuke uhlala khona uthi bekucomfortable uhlala. Ngifuna ukutshela into ukuthi kuleyo khona leyo kuleyo ndzawo leyo asikho ngisho sinye sibusiso utawusithola lapho. Because you are in the wrong place. La uhlezi khona. Usendaweni ero awuyozibusiseke ungazama kanganani wenteni ngeke uzibusiseke so long as you are sheltered in a wrong place. Eh? You are sheltered. A gifted person, a good person is sheltered in a wrong place. Emagumeni esezodweni, that is your place, uyakhile. Akusekho lowangena lapho. Uyakhile, wayikhulumisa, wayidefenda, wayiteka, wayinike emakhalazi, ngawuhlala khona lapho. You are not going to be blessed. Noma ayikho indlela lokho. Unless you unlock that dark place and come out from that dark place. Listen, iBhayibheli lafunda John verse 4 verse 4 16 lapho verse 16 ya 20 lithi ungasho kanjani usuku lonjani uthi uyakuthanda ube wehluleka ukuthanda umuntu ombona ngemehlo enyama na uyakwazi lo nemanga lapho hawu ngiyakuthanda kakhulu ngisamthanda Jesu kakhulu bazalwane hayi ngisamthanda nakhona khona ngigcinekile sengiyamthanda Jesu kakhulu bazalwane ngiyamthanda kakhulu Jesu bazalwane hawu ngiyamthanda haleluya Kodwa umuntu lombona ngemehlo enyama lesihlobo sakho ukuthi wakho kubantwana bakho emsebenzini osebenza nawo anifane lo muntu ombona ngemehlo enyama awumthandi Ungathanda uNkulunkulu ongazange usumbona. Yebo lo Bhayibheli. Ungamthanda kanjani uNkulunkulu ongazange usumbona? Bese uthanda umuntu ombona ngemehlo enyama na? It is impossible. Usukhuluma because umuntu ongasesimule wathi khuluma. But ngemanga washo sosesibhayibheli. Ithi umqambi imanga. Mawutawuthi uthanda umuntu. Lo azange umbone ngemehlo enyama. But uyamthanda umuntu ubona umunye lo mbona ngemehlo enyama umunye one yehluleka. Asibaluleka semngani ngiya ngingakhulumisana. Ukuthi mabale phawusana ngiyakutshela. So why tshela. Khona phawusana. Labanye lokuzonda sibani baku-inherita ekhaya. Bakuthatha ekhaya kubo. Abantu zondelani yena kodwa bakuthatha kuphi ekhaya. Wakhandla ekhaya bamzonda sibani naye wasingena lapho bamtshela ukuthi yebo Nakuhlala abantu ekhaya. Ngifuna ukuxoxa naloma lo ngiyathanda ukuzwa thina ukudla. Kuyakuthina ukuzela ukudla. Ubona ukuthi how serious it is. Kujwayele abantu ekhaya. Ukhule kwakhe lo. Uku-inheritha wakhe wethu njani. Ngilapho esikhona khona bazalwane. Yokuthi inkosi sikhiphe. Ngoba thina sisithanda uNkulunkulu. Awunjalo? Sisithanda uNkulunkulu thina. We love God. Kufuna inkosi sikhiphe la. Livangeli lethu lisikhiphe la. Ngoba sinelivangeli mbamba. Akusiyo into nje. Livangeli mbamba bazalwane. Nakukhulu sakazebe yothandaza uqonde isigodlo sakho evejeni. Kuyawugcina wena. Noma sijuba inyanga yesihlahla siyakuwa. Ube determined ukutshela ukuthi lesi siyakuwa noma kanjani. Hallelujah. Eish, ngiva buhlungu lapha eBhayibheli naselithi nangabe bazalwane. Ungamthathi emsamo wakho. LiBhayibheli lithi ute udliwe naNkulunkulu, uNkulunkulu nawuthandaza akakuva. Isaiah 59 verse 1 to 3. Yaphindela ekhaya. Noma ungathandaza uzile, uNkulunkulu akwenza akakuva. Ngoba uclassifya nawe under kuloko lokushiwo la-Isaya, nawe uyangena lapho njengemuntu longamthandi uNkulunkulu. Noma lomthanda ukuthi uyamthanda akamthandi. Ngoba nawumthanda ufuna kubonakala izinto ezishula ifuna uNkulunkulu. Akakuva. Ekusoni lesinebufakazi. Usoni lesinesovele. According to Isaiah 59 verse 1 to 3. Check your life. Maqondana indaba esikhuluma ngayo. Relationships. Ema-relationships ayikunisa akuxabanisela noNkulunkulu. So mama ngathi yini ngathi uNkulunkulu nakamnaka? Yini ngathi uNkulunkulu nakamnaka? Yini ngathi uNkulunkulu noma ngazila mina uqala ngayo ugcina ngayo uyalungisa lungisa le ndaba uyalungiseka le ndaba lungisa yona. Ngoba sona bazalwane kunebhebhe leyo uyayiva noma inyaka sekuthiwa uyayiva ikhona leyo injana ikhona leyo ikhona ikhona. Sina abantu asibakhuluma isigaba sebe vele nje bakamnakethu nje bakabalomncane nje vele nje asibukani asibukani bakalomncane kodwa kubona ukenawo lodaba. Kanti wena abafikelwa yini wena inkonzo ekukhombisa ukuthi wena utanani lesha lengalungisa tintfo la yini ukufana nawo manje na futhi yesale ufana nawo wena wena ufuna kungote yitho na etikona kuthatha ungeke lapha khona ubona wona sakwathe yathi utamela utamkula yathi ubona kwakho la kuthethe lapho ubheka sasa sisindisiwe siyamthanda. IBhayibheli lithi lokho asikhombise ukuthi siyamthanda kakhulu ngekumlalela kwezwi lakhe. Haleluya. Yabona kunebantu bazalwane lesebaba emadimoni labanyenti kufanele kakhulu emibi imali eminingi emibi, but yokuhlukile ukuthi wena usamthandazela wena demon, but you've got many evil spirits in you. Kodwa silo demon lakho lekuwa ekuwe wena, but nemimoya emibi eminyenti. Lithi umuntu okwakholwa siyahlubuka uMateyu uyahamba uyahlubuka bese lithi nabantu uyathatha uyasiphendula kangaka asenzele imimoya emibi kuyo iqiniso yalathi awuliphile iqiniso lolathini. Imimoya emibi kuwe iyaphinda iphinda ungamangali ungamangali. Yabona ngingabakhona emasontweni amissionary ngingasonta khona ngiyathi yonke indawo ngiyathi kunebala emasontweni bazalwane. Lokhu kade nje ungathi yakuyela kade yabona umfundisi waseMerika ungathi utamkhale sewuzokunjani uzofuthi ukuthi imizwa unayo nawo unayo imizwa yona ingase imizwa kude ushinyamele usele ukhulume uNkulunkulu ukhulume into ubethe Nakuyalo batakwathi bize nje. Sombadala imimoya uhlezi kakhulu esontweni angamthathi uNkulunkulu anganalutho ngemoya siyafa ekhaya. Letindzaba toke baqokela yena. Idictionary yemagugu nezombo lakuye. Mkhothi wakhona bawuthi manje ngicabanga ukuthi kathi wena yena. Mkhothi wasontweni. I-technician yasontweni. Ayisaphephi kuyona. Siyagcoka esontweni nasakhala bathi awungenalutho. Kwademilanga lesontweni awungenalutho. Sasikotela campus. Ngihleli esontweni yabantu bazalwane. Mabuka shela. Bayikhona kuthiwa kushumayela. Ayikhona kunjani le khona? Le khona kunjani? Kuhlanya kobenga. Sengiyabona. Oh, Jesu ngibonile ngasebenziselani la sebenza. Ngoba wena he was divine. Uyayisebenzisa ukade ukuthi ngeke usozele kuye. Ngeke uyisele, ngeke usho futhi, ngeke uthini. Lesinto igqotshiwe. Igqotshelwe wena. Wesifazane sibusise. Sekugcineni lapho. Ngeke wazama ukubhala uyokhanya kwelive ngalapho kusawuthi emhlaba. Usekoneni emagqumeni esophila khona. Uvalelwe lapho. Ngeke. Ngeke because umuntu bazalwa uniketiwe ukhetha umoya kulomunye akhethe umoya nomoya wakhe awukhethe kulomunye. Yabo? Na uphila lapha nje ngeke usibe kukhanya ube kusawuthi umunye la emhlabeni ngeke. Noma semsebenzi noma kuphi emndenini ngeke bazalwane. We need to be delivered. We need to be delivered bazalwane. Sihamba nabo, sikhole nabo, sibejayele. Kuthi phela kume kanje. La kuphila kwethu emsebenzini kume kanje. La emndenini kuyathiwa kume kanje. Asibabiki nawe thina. Asenze asokuqale ngawo thina uyababika namhla bakazibantwana. Bakababa lokho babika. Bakababa lokho babika. Cha babika. Phela mina ngiyakholwa babika. Never sikhuluma labantu ababika. Asokuqale ngawo. Ukhipha le ngubo leyo kuyikhathi bangibhasiwe like ayikho le ngubo leyo. Iyabonisa. Sesizawuthandaza bazalwane, ngiyathanda likaNkulunkulu ngoba lithi lifaka thibele libonisa thixo bese liletha isolution. Letha ini? Isolution bazalwane. Ngithanda livi leli lifunza lapha ilapha kuJohane wokuqala sahluko singafuni bazalwane sahluko 5 leko verse 16 lithi vumani tono tenu kulomunye nalomunye kuze kuphiliswe. Amafutha esiNgisi noma ngathi lithi healed ekugcineni kuze kuphiliswe. Le nto engevani iyagulisana spiritual. Awuphili. Umuntu akade afuna akasasisoze soyeke wayezwa umuntu angevani naye ngoba akasaphile phela akaphile. Noma kungathi ukuthi ingoma akaphili kuze kuphiliswe vumani emdeni lomunye lomunye. Hlangana nikhulume lihlangana olukhuni thatha umuntu lokukhulumisa. Ngoba injongo yakho lenkulu akonakele bazalwane. It is not to win. Ukuthi ngifuna uwin kuyobonakala ukuthi ngiyinto ka-right. Akuhambi kanjalo. Injongo lenkulu akonakele i-reconciliation ukubuyisana. Sifuna kwenzani na? Sibuyisane. Akusekuwina ukuthi sibuyisane. Ngoba iBhayibheli sivumani into yomnyaka omunye kuze niphiliswe healed. Kuze nibe healed spiritually. Kukhona umuntu okade sowayiyekela so uhlabele kwaye wayiyekela kufakaza wayiyekela yonke into. Wenze njani? Ngalimala. Ayiyekele nje komedini hlale master mabethini enye njani njani walimala. Akusaye kuhlale phansi benjani kulungiswe. Walimala emoyeni, walimala nasenyameni lomunye aphuma kuye ejwayele lomunye. Walimala esontweni lathi abazalwane, abona sajwayele. Awuzange kuhlale phansi kulungiswe. Kuhlala phansi kulungiswe bazalwane akusho ukuthi wena uthi wena phansi ngokwakhe ngoba i-ego yini ezotazi bayakhe. Ngapha. Kodwa ngibona ngakwenzi wakhona. Mama ngibunye laka. Awubayendele. Bunye laka. No, hayi ngoba wena ubona ubona ufuna i-reconciliation. Ngenye kweBhayibheli lithi be careful nekwenta inkonzo ungayenzi kahle. Uthi Jesu na ungumuntu onikela. Uthi uyabeka unikela kubona uthi manje ukhumbule uthi khona umuntu ofathi ngamlungisa naye. Lithi shiya umnikelo wakho. Wenjani? Uyolungisa kuqala loya. Reconciliation first. Before you can serve God freely. Minister freely. Do the things of God freely. Akunamdisho ngangena ukuthi ngoba waqala ngithi ngilimale ukuthi kwase ngena tifo ngoba kuzange kulungiswe, funa tilungiswe kahle letinto according to the Bible. Is a blessing in reconciliation, bazalwane. Amen. Angazi kunjani kuhle abazalwane labajima. Now shaya rewind kahle, ubudlelwane bakho nabanye abantu bunjani? Ngiyazi ukuthi uyafuna kulungisa, uyafuna ukuthi uhambe kahle, uyafuna kakhulu uhambe kahle, ulunga kahle konke nalo ufuna kulungisa noma lapho ufuna kulungisa lapho, noma nekhaya, whatever, ngoba naho wena ufuneka khona nawe unodinga space, nawe ukwenza kule kahle, nawe naye nawe ushaye kahle. So you need, uyafuna nawe ukuthi nilungise, uyafuna ukuthi nilungise, yabona Sathane mubi ngoba uyafuna kuzalo kube nento not mina. Mama, ngifike soba uNkulunkulu nami uyakubeka isithu ukuthi ulungise lapho ungalungahle khona, kuze bayethi kuze bantwana bakho beqwele silungise bekhona i-reconciliation, true relationship in Christ. Ngilapha ehamba khona indlela yayo. Ema-relationships, no matter how complex they may be, but indlela yakhona ihamba lapho, simple as that.